ndaite ngoteyo mwana ominto egento nkereke mo ntaite okore richa ririga ntaite orikaransire kabisa okong'e gento ekemo nkere ndwanete korwa asare ntaite ochenchie ntaite oditi oboremo bwaye maite oraonirie amaremo ooniri lakini obo botigarete obo nabo ntaite nayo ochenchie erieta riago ribe erieta riago eki ekenyoro gegocha gotara tiga gokuma igoro ya ekenyoro kondo ocheiga mimi ndio kusema ekenyoro nimaete buna nkobakiri nakenda bakaba omochifu nkobakirikiri aye egento ogokora aye nyomba okantaite nyomba no ntaite oikaransa okirikiri nyomba aro ninkorete bono eki naki ntaite okore aye tokumeria ekenyoro nakanyora nkari nkuru kari aye kari nkende nkeyo egento okorwani gioka onyora amasakara ochenchie erieta itoditi erieta ribe eriago rikoba eriago maete gose goika omogambi atosaini tiga ngotebi amang'ana ya omogambi ntigere aina ayane aye ntigere nimaete naki ngokora toro naye kwamanya torochi buna oyone munamokorete oyone omaete oyone rochiete nkari ya abanto yo nkamomenya torochi riri ose naki nakoretera ng'a ichari ribono riracha koruma tariere ori bono nawe nyesore imakara amarumete ng'a bono egento nkere namomenete nkamotoma gochiaria amashamba torochi noakare gotoricha kende gionsi ngokwana mimi ndio kusema chenonde nkang'isaraste bono naye eki naki ntaite okore naki eki ntaite ong'era obong'aini omwana ori kuichi bono nkikero sarigenda mote nonde gegachi kamukwanire bono ngomenya ekenyoro ekebu na enyoni kende mogotebia nonde gegachi gocha mukwanire bono gonkirera gose genda taita tominache tomete obisiaya sekare obisia bogoso naberera amatuko abere ngocha gegera nita iyoro bono namonima sabuche bono ndochega nongeta nomete obisiaya sekare genda omorigi onche tonto mastate ogontoma bunang'u Vinsari mechando mbwate tatomina ari egasi akuri mosara ase eng'encho atakere gotutumikia nantu abananchi bono emechando yago nche ng'aki mbwatekane na emechando yago tari aye ntagete omusori bwa emechando yane bora morigi omotebi gose nari nyomba agatokora motebi genda morigi rika rirube genda obisi otigase omorango nanyenyore gabo karaiga Vinsari genda taita tomino osoro nari isiko gabwate emechando atakire gotu bono gaki onye taraire arosete komotagete genda Jumapili gose ogende Monday omorigi ase obisi yaye otigeri rube gabo nanyenyore nakoigwa mwate gwacha karanacha gontebi ng'ataiyo bono gwatebire araire mboraraire ngotete gomochandira reno rituko riaye riogotimoka rituko rigotimoka Jumaine Jumaine rituko rigotimoka omonto gokore ndera gotimoka genda morigi gose mambi ogenda orike rirube otiga obisi yaye nanyenyore karaiga Vinsari tiga amang'ana amang'ana na omwana omoke genda ote omogambi asoke ng'ora gaki ninte nate nano ngesieri mokwanire motebi emechando mbwate inkwere na kondo chiga ni miaka emeke mbwate totigwana amang'ana ya emiaka yao genda ote omogambi acha mokwanire nagotebire rero tari gokora gasi bono aye ninche manyete eri amatuko ari egasi na amatuko atari egasi ayekora iga ng'anya mambi gose Jumapili ogenda obisi yaye otigeri irubororo rero tari gokora gasi netari korora abanto rero nonye nabageri araire atimogete mokagete gasi ene yaye no erikire ebera seno boire ntuna abananchi tata tosome ari renda yo mwana akuri omusara nari arang'udumie akudumia ebweka aye ningo nche bweka ase kionye bikesi bire mwana ebinge tagetasoru butagosoru buni monende biere one emechande mwago nero gotogeria abantu tari ngomotogeri naki nachera akagekwarana nte napara genda rende morigi obisi ninche ogotebe ngokura nono ngokura asoke bono gose abanto bacho bono kura ninkio oganyete Vinsari nche tonyogerera igo omete bono niga egasi nero nabwate mwana nche menyete buna enyoni menyete obogima obobe sana naende omonto orankonya karaigu omonto orankonya ntatomina amochene manye buya ebinto ngoetera abaracha ase nono omokungu oria onchandete abana bari abakumba aitari omosacha enyomba yago egosinyete karaiga incho maete egento ngere ntanagogotea yaye na omwana naki ntanagogotegeri inyomeire omokungu omogotuko mbwa
Wono nchimbwa temechando. Mono ria kontu akongira bo buna ukagana ere mama. Mate na kinagara tenga change na sore kana kwandetete. Ndaetongo bongai. Rocha basacha abantu mekirega kyumwana ominto yonoke. Bagontumeka bagonti banyoririe abana. Chaka inkoira abana abaiga bonse. Ine sabu na inche ngagete. Maite na arigerere tiricha riri nkari akere sabu. Katego mwana ominto ise gochaga. Kukoria lindo bongaini. Turi kurwo. Abana bali bande na kingo chakobakora. Ekine yentegeke. Igento ntetiri tangani orakora. Ekero twachenjire title deed. Jari kirwa marieta aho. Wono na bana bali bakabisete kana bacha. Kene ngeyo barakore. Ometiri chariri igento ngero bwenete kumanyekemo. Mokungu na rumeta bwate. Omokungu iboni gakende na kyabana akwa. Kukwachenjire title deed. Kwisha. Obuli mupado twa mukuri no bwawo. Omokungu oli nachikoirana. Kende yara akore. Ikina kinta itokore kakyo mwana ominto. Kokuna koba yani tema ngakyo kokore. Aki ngobo ngene mwana ominto. Obongaini akiyobere to monene nabo. Ekejole kenta ito tugikaransire. Chene njume tondora. Nima ete nenjume ori korukare. Chene njume. Okontigana arateseka. Bintu chini ya maji. Njaye ogontigira. Aechiesa nyomboka. Isiko gali ayentigire. Ebine bintu nkorete. Paka bumugambi kedekeyo. Kedekeyo. Ose inche ngokote yeke maana. To ose ngamini. Nki kiagera to mete ngakoreta. Talingana roche ngane richara. Ni ndoche pi. Lakini ubule mubono abana bago kwera. Bas. Asta yogochi. Narate sekire bobe. Tori gochi kona kwanga iko mwana minto style. Kenyori kena kitogo ikaransa. Ano konde ndange. Arafu. Yebo. Ono nchente tengo tebiga. Emechando ya buogo. Jetimeti bunaira atokonye. Kwanza abana bago asinyurukorera abana bago. Umete nabanyora muisonde mugondo seito. Bakuiba mapera na membe. Bono nchenga kyonte tengo konye. Abana bago babiru mutumu mumbali koigu. Naro nuno waroche gatari bane. Nande bakwaeru mutuno na ngina. Enchande abinsari kafitika mangana zamba Tometi korora bwa mogo. Teta mina chankonye binsari. Teta mintaro setara ile. Wona inchuno chubuno korira boniga umorire mambi. Binsari bano raigunga wana bakire bansambira na kure. Raigubuya. Tinko igubuya. Kakirende garo teta mino mono kirende ngimonta kete kore kenyore. Tuli koigu boroga kyosacho yakana nera senge chukwa nyomere tuli koigu. Abana boka bakubweto moto. Kabana yo mwana mokomo kepi binsari. Ngitingyo mokengo gotebeke mene. Kabo musacha gena buogo. Nari ora siku na abana na mukungu. Konya kuliraga ukaninki. Tata araire. Ayagenda mambe bisi ori kerirube. Ora monyororo. Woni ga araire tago koni. Binsari. Nano kine. Nabogambi pengine nano gende mechiende uchukuligo monta akogayane mwao. Nitingo kubweka nanchi. Chini kwanza nimba to moto konyo mubwatega le no batega no batono ne pigipigi. Ora. So Anita. Ulikuja kufanya? Mbona unanitafuta? Mimi nimekutafuta juu nasikia kwako. Actually nasikia fununu that kwako uko na demu. Na mimi ulishani promise utani marry. Let me tell you Anita, I was to marry you by the way. But you were haukuwa ready? Sikuwa ready aje? Wewe ulikuwa unadai tuende out, unadai tuende kidogo, uniambia coast kidogo Kisumu. And for me I wanted somebody serious. But anyway, hata kama ni hivyo, mimi huyo dem sijamuoa. Unanidanganya. Huyo dem alikam. Hapana. Huyo dem alikam anadai ni mhost because kuna project anafanya hapa town. So like I'm the only person mwenye anajua nikamhost. Kuna shida? Mimi unanidanganya. I'm not a child. I'm not a kid. Kwani unanidanganya? Unanichukua je mtoto? Wewe si mtoi. Kwani unataka kuniambia huyo dem umemhost kwako all those days? Alafu unataka kuniambia there's nothing going on between you two? There's nothing. No, that's a lie. Kwanza analala wapi? It's obviously bedroom yako. You know my house. Iko na bedrooms 2. So
I sleep in my room, she sleeps in the other room. Okay. Kuna shida gani? Okay, whatever. Mimi nimekuletea mtoto wako. Mtoto ndio wangu. huyu. Mtoto ndio huyu. Mtoto kijana, a bouncing baby boy. Nimekuletea. But I thought we used protection. Which protection? Which protection? Okay, after you all. don't even remember. Oh my god. Oh my god. You don't even remember that day au kutumia protection? Huh? So after ulipata ball, mbona hujai niambia hadi sasa ati usha deliver ndo unakuja kuniambia? Hapana. I was busy. I know, and I used to call you, you don't pick up my calls. Haiwezi. Ndio mtoto, nimekuletea mtoto wako. Wewe itabidi tu ujisote. Mimi yenyewe I'm not ready for a kid. Wallahi I'm not ready. Okay, I don't really care. Do I look like I care? Just look at me. Do I look like I care? And do I look like I care? This Anita, is fanya hivi. Your baby. Fanya hivi. Oh my god. Fanya hivi. Anita, mimi sidai sai makasiriko. At this time of my life niko na stress too mob sana. So, kama uko na stress, mimi ndio sina stress. Mimi pia niko na stress za mtoto. Kama uko na stress hizo ni zako. This baby is draining me. So what do you want me to do? I want you to take responsibility of this child. Like father him. Hey. Father this kid. That one cannot do. Hey, Anita, goodness. it can't. James. Enyewe umeenda umepata advice from your friends. James. Okay, let's go for a DNA then. Mi siwezi kubali. No, I don't really care. Mi mwenyewe nilikushow. I told you like I want to marry you. You told me that you are not ready. When did I say that? I don't even remember. Even huyo dem, okay, let me now be open. Huyo dem mwenye una claim matini wangu. Of course, yeah, we are dating. Okay, why? I see. Yes. I see. This is how you do it. You go around dating ladies and then here you are umenipatia mimba, alafu una expect nifanye nini? Wewe ndiye baba ya huyu mtoto. I don't care what you think. Let me ask you. I want you to take full responsibility. Wewe kupata ball ni issue yako juu. Wewe gani? Si wende ulimwaga ndani? Si ulimwaga ndani? But hey, okay, my sawa. friend. I accept. But si wewe kuna joy you are not in your safe days. Mbona ulinipea? Listen. Remember that day I was drunk. Na sikuwa na dai. We. If you don't want your current wife to find out that uko na mtoto nje. Shuka tafadhali, wewe yenda. Hakuna mali naenda. I'll do this. You Listen. want me to scream. You I'll want do me this. to run Let's organize. Hey. Let's organize another meeting. Anye si hapa because right now hata utoe nguo sina do. Hakuna meeting yenye una organize. No, nimekuletea mtoto. It's either unirentie nyumba, uninunulie vitu, unasikiza? Alafu unaona vile nakaa klasi. Unaniona? Klasi na unamtoa already. Listen to me. I need a comfortable house. Comfortable house. Like I want a big screen on my house. Shuki. Si shuki. Okay. Okay, listen. One more thing. I know unakumbuka mama yangu, she is a lawyer and a very good lawyer at that. If you insist, we'll meet in court. Tukutane kotini and this issue itakuwa very big because I'm very sure I'll do anything. I'll tell my mom to even bribe the judge. Come to think of it, Anita, do this. Mi sina ubaya. Yeah? Sina ubaya. Fanya hivi. You go. Let's organize another at least meeting yenye tunaweza bonga. Sasa hapa ni wapi? Hapa ni wapi kwani hapa? No, niko na meeting. Niko na meeting manzi. Wewe enda, alafu tutaongea. Mimi ndakukall. We talk and we organize. Wewe sikia. We'll meet in court. Jesus Christ. Hizi vitu jo. Me in the first place manzi, hata mimi sikukatia. Why did you come into my life? Mbona ulikuja kwa maisha yangu? Mimi sikuwa nakudai. Umekuja tangu ingie kwa life yangu, wewe ni maswara peke yake. Wewe enda wewe. Wewe tukutane kotini. I'm very sure utakuja kuregret. Wewe fanya tu vile unaweza dai, lakini wacha nikwambie kitu. No. Tukutane kotini. You will know hii Kenya ni akina nani. You will know. My mom will. Wewe uende huko nje upeane hizo vitu alafu kuja kuniambia ball ni yangu. Mimi deadbeat father. As you fade away, as you fade away.